Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ya. Di sini kita mendapatkan servisan laptop HP 14. Kemudian di sini kita untuk SSD-nya mau kita pasang di laptop ini ya, guys. Sebelum kita mengganti SSD ini, kita coba terlebih dahulu untuk laptopnya ya. Apakah sampai di menu atau tidak ya. Ya, di sini ya. Di sini menggunakan Windows 10 ya. Untuk formatnya ya, di sini menggunakan format GPT ya, teman-teman ya. GPT atau UEFI ya. Nah, seperti ini. Kita cek dulu untuk penyimpanannya ya. Penyimpanannya di sini menggunakan 500 GB ya. Oke, nanti kita akan cloningkan OS Windows 10 ini ke dalam SSD ini ya. Di sini sudah ada untuk SSD yang baru ya. Nanti kita coba bedakan bagaimana rasanya setelah diganti dengan menggunakan SSD Kingston ya. Pertama-tama kita matikan terlebih dahulu untuk di laptopnya ya. Kemudian nanti kita bongkar ya. Untuk di laptopnya ini kita ganti atau kita pasang dengan SSD. Di sini untuk bagian CD-ROM-nya kita copot ya. Oke, setelah itu kita bongkar untuk laptopnya. Hati-hati guys, pembongkarannya kita gunakan mika seperti ini ya. Nah, untuk laptopnya di sini sudah kita bongkar ya guys, seperti ini ya. Untuk di dalaman laptopnya ya. Oke, setelah semuanya tercopot di sini ya, untuk hard disk-nya di sini akan kita ganti dengan SSD ya. Kita copot untuk fleksibel yang ke mainboard ini. Nah, seperti ini ya. Kita copot terlebih dahulu. Nah, agar lebih mudah ya. Oke, setelah itu kita copot yang bagian speaker di sini ya. Bagian speaker. Nah, di sini untuk jailboardnya ya, jailboardnya hati-hati. Oke, sudah terlepas ya. Nah, seperti ini ya. Untuk hard disk-nya sudah terlepas. Sekarang kita ganti dengan menggunakan SSD ya. Seperti ini ya. Untuk hard disk-nya nanti kita pasang di USB KD. Untuk memasang hard disk-nya ya. Ini yang ada logo Kingston-nya di bawah, kemudian ini yang di atas ya. Lanjut kita pasang kembali untuk SSD-nya ya. Oke, lanjut kita pemasangan di bagian laptopnya di sini ya guys. Seperti biasa di sini ya. Nah, untuk pemasangannya ya, kita pasang di sini ya. Setelah dirasa pas, kemudian kita pasang kembali untuk jailboardnya ya. Lalu kita pasang kembali untuk di bagian speakernya ya. Speakernya di sini kita pasang kembali. Lanjut kita pasang untuk di bagian fleksibelnya ya. Jangan sampai tidak dipasang. Untuk di bagian fleksibel sebelah kiri maupun kanan nanti ya. Oke, seperti ini. Kita tutup kembali, nanti kita baut ya.
Untuk ditutupnya kita ambil, kita amankan terlebih dahulu ya. Di sini kita ambil. Nah, setelah itu kita pasang di sini ya. Setelah itu kita pasangkan di sebelah sini ya. Nah, setelah itu kita copot untuk di bagian plastiknya ini ya guys. Nah, seperti ini. Di sini kita ambil ya untuk baut harddisk ya. Untuk bautnya harddisknya kita ambil, kemudian di sini ya. Di sini kita buka terlebih dahulu untuk lubang bautnya ya. Nah, seperti ini. Oke. Nah, setelah itu kita pasang ya. Di sini jangan lupa, di sini di bawah menghadapnya ke seperti ini ya, seperti ini. Oke, setelah itu kita dorong ke depan. Dorong. Bentar, kalau belum pas ya, kita dorong dengan obeng ya. Nah, seperti ini ya. Nah, di sini pastikan sudah terpasang dengan baik ya. Nah, seperti ini ya, mepet ya. Lanjut. Setelah itu kita baut ya. Harddisknya sudah kita pasang di HDD caddy ya. Setelah itu kita pasang di laptopnya. Di sini untuk bagian harddisknya ya, di sini kita copot untuk bracket dari harddisk yang lama ini ya. Dari apa itu, dari CD-ROM ini ya. Dari CD-ROM-nya kita copot, kita pasang ke caddy-nya. Oke, seperti ini ya. Setelah sudah, lanjut kita baut untuk di caddy-nya tadi agar tidak lepas ya. Seperti ini. Di sini sudah kita pasang ya. Nah, lalu kita pasang untuk di baterainya ya. Lalu kita hidupkan laptopnya. Setelah itu lanjut kita ke aplikasi cloning ya. Kita cari dulu, tadi sudah kita download ya. Setelah itu lanjut kita cloning ya. Di sini kita pilih yang local disk C saja ya. Local disk C. Di sini ya untuk lokal penyimpanannya di sini tidak usah kita pilih ya. Lanjut di sini untuk destinasinya kita pilih yang 240 GB tadi ya. Nah, seperti ini kita next saja ya. Next. Nah, terus kita naik lagi. Nah, di sini ya recovery di sini. Kemudian untuk destinasinya tadi sudah kita pilih ya. Destinasi sudah kita pilih, kemudian kita next ya. Kita next atau kita finish. Kemudian kita tidak usah backup ya. Kemudian run this backup now. Kita klik OK. Nah, seperti ini ya. Nanti kita tunggu sampai prosesnya selesai ya. Kita tunggu saja. Nah, untuk prosesnya ini sampai dengan 100% ya guys. Oke, cloning sudah selesai ya. Proses cloning sudah selesai. Kita hide. Nah, kemudian kita close untuk program yang lain ya. Setelah itu kita shutdown ya. Setelah itu laptopnya kita shutdown. Shutdown ya di sini. Kita ke settingan BIOS-nya ya. Kita rubah settingannya ke SSD ya. Untuk di settingan BIOS-nya. Kita tekan F10 di sini ya. Oke, kemudian untuk sistem configuration di sini ya, dibuat option, kemudian pilih OS boot manager. Di sini kita pilih di SSD Kingston tadi ya, 240 GB ya. Oke, setelah itu kita F10 lalu exit. Nah, kita tunggu proses
untuk sampai di menu ya. Untuk laptopnya di sini sudah sampai di menu ya, sampai di menu. Kemudian kita cek ya, kita cek tadi untuk datanya sudah sama seperti yang awal tadi ya. Nah di sini untuk tampilannya seperti ini ya, karena di sini menggunakan skin pack ya, skin pack, jadi ya agak lemot sedikit ya. Oke, untuk migrasi SSD dari HDD ya ternyata sudah selesai ya. Oke, apabila bermanfaat untuk tutorial migrasi SSD kali ini, silahkan bagikan ke teman-teman kalian. Jangan lupa klik like, komen, dan subscribe. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.